Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Izin lôn teumanyong bacut, lôn tuan keureuja bak peumeurintah daerah. Lôn jak keureuja poh 8 pagi hingga singoh. Lôn woe poh 8 beungoh. Woe keureuja lôn nyoe. Pat kantô nyoe keureuja 24 jeuem. Oh, piket, ha? Lôn keureuja poh 8 pagi nyoe, lôn lheueh keureuja poh 8 pagi singoh. Cuma hana tiep uroe keureuja jih, Abiya, nyang lagée-lagée nyan. Na desya keu lôn, Abiya? Pakon desya na? Soe lé keureuja nyoe? Oh, ureueng inong. Suami lôn pih geubri izin lôn keureuja lagée nyan, Abiya. Sabab sigoe-goe sagai meupép-pép geubacut. Oh, hana geubri izin cit. Ha, nah. Jadi nyoe peurtanyaan sidroe wanita karir, syedara tanyoe, gobnyan geukeureuja bak saboh instansi peumeurintah, teuma terkadang-kadang na keureuja nyang luar biasa lama. Piket mungkin tamong beungoh poh 8 singoh, nyan woe poh 8 singoh beungoh lom. Siuroe simalam barô woe. Geutanyong lagée nyan, "Ék desya lôn?" Ha, walaupun kon sabe-sabe lagée nyan, "Na desya lôn, Abiya?" "Pakon desya neuh?" "Hai lôn keubah lakoe i rumoh, lôn keubah aneuk i rumoh. Ha, bah lôn keureuja, bah lôn peunuhi tugas amanah teumpat lôn keureuja. Tapi hana sabe-sabe meunan, Abiya, treb-treb sigoe. Hai lakoe lôn geupeuizin," meunurot peungakuan gobnyan, lakoe gobnyan geupeuizin. Adak teukeudi na watée nyang lagée nyan cara geukeureuja. Tapi, sigoe-goe geumeupép-pép sit bacut. Nyoe lagée geutuléh meunan kubaca. Boh pané lakoe nyang han muhom. Macam model nyan peurumoh. I lakoe meutuwah nyoe, bu beungoh baroe, beungoh nyoe itagun. Ka mirah bu lam kosmos. Geutagun bu beuitheun keu singoh. Mangkat tunu keudroe geuh. Meunyoe paki, maka dalam udeb nyoe meunyoe saling menghargai, geutanyoe saling percaya, bék na pengkhianatan dengan dosa, nyan terserah bagi keluarga lah. Hai ladôm lakoe, hai jeuet kheun teupeu, pakon péng rukok pih bak gaji peurumoh. Nyoe bit that peue tapeugah, icok kaka gaji. Eh? Peugah. Eh? Sabab meunoe, Bu, kepala KK, kepala rumoh tangga, ureueng agam nyang keu bak keureutah nyan sagai. Tho kepala keluarga, bang tuléh bak keureutah Ismail, umur 45. Meunyoe i rumoh, kon gobnyan kepala KK. Ya awak meujilbab jih. Nyang mandum lagée kheun jih, ya. Meunyoe mubalek, ka keuh mubalek meupaéh nyoe. Pat kepala, jih kepala suku, ha. Meunyoe i luwa rumoh, mungkin kepala ikut kepala KK ureueng agam. Meunyoe i rumoh, nyang mubalek. Man na desya keu ureueng inong model nyan, brat. Ék tamong syeuruga ureueng inong model nyan, hom. Nyang ka tabeuet han tamong. Pakon tidak menghargai hak suami. Cuman tameujeuet-jeuet lah beda dawa-dawa. Tadong beugöt pih. Han tajaweueb, ka geutanyong, teuka tanya, teuka tajaweueb, tadong jaweueb pih, kan lé buang tajaweueb pakai.